Van Clann Éireann star Ard Mhacha nur den hiúr bhfuil fearn na manúir facha Craobh club Peile alle. An Aireochtla Shelvach Máder an Garnam Liana, na Mach an Tal Lurgan. Bhí Championship Cavan sa tóir Gia Craobh alle. Mí háirte slán an Montráspa derby na Lurgan. Ag súil go mór leis an gaibhlant an sotrach nóna agus Clann Éireann ó Ard Mhacha gur an Craobh Hartlós an tarnabína sa chéile dar nó chéidir a riamh ó Ard Mhacha chun Craobh Seinnteoir na man a bhuachan de gúig go olle deis scór an son ag Niamh Murray an tarna cúlína go siútrán óna. Agus well tá sí tosna go má. Léon ceis fé sin cúlín chun na maithasa agus deachraigh an Lurgan teachtasteach in san immert chun a rís Niamh Murray. Rána yes, agus cléig an deir an counsá sleanna trí deisir cúlach ag an deire. Hí sásta an cúlín a hógan Cassie Henderson an son. Is se cúblín a déag díis ag anna felladóir se hí. Is Lurgan a techt. Tríd an chúlí lár cíar Brady, carach tastáil uhi. Ag deire, Aoife Brady tá seansa céisiú leis an gitóg an counsá le Cavan fosta Haran Trasnán. Agus an chéad scór hóg sé 3 díagartha. Ag deire tá siad clár na scór anseo. Tá níos bríomhar go cinnte ag stad seo ag Clann Éireann. Agus Niamh Murray an lán tá sí gimmert rás. Ilín ggéir go maith go deire bhí si ag casach tá sé sin trórtha. Haran Trasnán an cúigú cúlín ag Niamh Murray tá sí ag immert rás dómh an sotrán óna. Agus an buntá sé sin síntamach a ríistí 8 gúlín. Leis an Lurgan a techt. Shilvan's on Ciara Tolan. Finish costing the Jennifer Clann Éireann. Brúd teach the gcónaí an council na dulaisteach agus ag deire tá sé críoch na sa líontán. Emma Tolan se tá cúlaimse scór cinúnach an son hastig sé sin go dóite ón Lorgain agus ón gléthe chomá mar chaibhlant. Cíime de rís an son Emma Tolan bhí sé idirchá chóirla ach ag deire an fel ag críoch nó in san líontán. Is Clann Éireann techt about bháin eile. Dervla Coleman. Cúil sin táchtach den Lurgan riven brise ach fós tá bearna réúnta idir na fórne se chun Clann Éireann a ríist. Dervla Coleman. A dul chuine go duine tá imreoir sa meistigh sa Lawrence beidir goil chansar cúil agus tá sé nada has a líontán. Scór cinúnach an son a ríist ag Clann Éireann. Niamh Henderson an captain ag críoch nó ach féic a ríist. Bhí annachhuiid round an son an cosint gan a bheith úntach agus ag deire cúil ag Clann Éireann agus bearn inis de gúlín oscailtidir na fórne. Freigrach tastáil ón Lurgan, ceantas sleaunathe tríd an son go dtí Aoife Brady, deis iireacht Ard agus an countson Haran Trasnán, tríú cúlín sa cléthe siúd. Agus a héile scór na mar sin ag tastáil ón Lurgan má heistún teachtar an eist sa Caibhland. Is Ross chun seileadh an son ag deire. Tá sé ag Clann Éireann agus ag Niamh Murray. Pass isteach sa lár, oscailtí a ríist an son agus deisir cúil eile. Críoch na sa líontán ag Emer McConaughey agus solas an léon is idir na fórne. Cíime de ríist. Ceist an son ach ag deire ordathe ag Murray. Go isteach chunig si go raibh rána an pass tucha agus bhfuil críoch maith ag deire. Lurgan an tríd go dtí deire ach tugann siad go bhfuil siad ag immert gona sár Éireann ó Clann Éireann an sa tránóna oscailtí ar Dave Ellen cúlbáir a sínta an son agus tá cúlaigh an Lurgan. Emma Tolan. Pass clisteisteach chuí smachtathe. Bhfuil si gona an cúlbáire ach ag deire leis an deasó cúil maith an son aici. Sin bhearna leideathe ach Clann Éireann teacht boutáin eile. Clist ibristeach an son deis an lán tosí sinní Niamh Murray ar aus an down an seachtú gúlín ón immerteige sár hespántas tucha na maná Clann Éireann an déanamh go maith an teachtan seo ag na fearbheith irig hespántas maithhartútha an teachtan sechuing ach an adó geirig séitethe agus a ríist am líana Craobh na man a gúige ála tucha leotha ag Clann Éireann agus iad níos fearr gan éon cheist.